El día de hoy salimos a arreglar la carretera ya que el día anterior se había hecho una convocatoria para arreglar este paso. Estamos haciendo una gran invitación para que el día de mañana salgamos todos a arreglar las vías con palas, machetes, con guadañas. Yo sé que hay mucho trabajo, yo sé que todos estamos cogiendo café, pero también arreglar este paso y otras vías que se encuentran en mal estado pues es muy importante. Así que queremos hacer la invitación para que todos salgamos el día de mañana desde las 7 de la mañana hasta donde se pueda, con la bendición de Dios. Bueno, el día de hoy vamos a salir a arreglar la carretera, ya que como ustedes se pueden dar cuenta, está muy fea, así que vamos a salir con palas, picas, machetes, lo que sea, pero hay que arreglarla. Así que nos dirigimos hacia uno de los pasos más afectados por la lluvia, ya que en este lugar muchas personas se han caído porque realmente está muy feo. Al principio habían muy poquitas personas, pero poco a poco fueron llegando más a unirse a esta causa. Y gracias a Dios fueron muchas las personas que salieron a ayudar a arreglar este paso. Como se pueden dar cuenta, es mucho lo que se briega para pasar con nuestros vehículos. Bueno, como pueden ver, muchas personas se han reunido el día de hoy a arreglar la carretera, ya que con las fuertes lluvias pues se encuentra en este estado. Pero pues nada, la unión hace la fuerza. Así es, la unión hace la fuerza, pues a pura punta de pica y pala íbamos botando todo este barro. Haciendo un trabajo comunitario en la vía porque, como se han dado cuenta, la ola invernal siempre nos ha afectado mucho. Acabar hoy con esto y dejarlo bien para que todas las personas pues puedan pasar y pues no se caigan, ya que muchas personas se han caído. Por motivos de que siguió lloviendo nos tocó parar un rato, pero apenas escampó seguimos trabajando y luego decidimos ir a traer balastro para echarle a los huecos más feos. Lo bueno de hacer estos trabajos es que se come mucha gaseosa y pan, ya que algunas personas que van pasando le traen a uno gaseosita y pan para comer. Ojalá que más personas se unieran a estas mingas, ya que la carretera es de todos y todos la utilizamos. Pues yo sé que si todos trabajaran unidamente podríamos tener la carretera en muy buen estado. Y de esta manera nadie bregaría para bajar al pueblo o sacar el café de sus fincas. Así que ojalá que en la próxima minga que se haga nos pudieran acompañar muchas más personas. Primo Chumillo dijo, no, dijimos así que